Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аҭагылазаашьа ҷыда, Гагра иҟалаз аԥхасҭаԥыхра ҷыдала ахылаԥшра азиуеит Аԥсны Ахада. Ақыҭақәа реиқәырхаразы Очамчыра араион анхамҩатә проектқәа русушьа гәеиҭеит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Акадртә еиҭакрақәа. Аԥсны Ахада амилициа аусзуҩцәа рколлектив аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ҿыци еибаирдырт. Ашарԥаз Гагра иҟалаз амшцәгьа араион аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит. Иҳамоу аинформациала, аԥсыҭбара ҟамлеит, аха ахыбрақәа ааха роуит. Аихамҩа аӡы иҵнаӡәӡәааит. Амшынцәгьа аԥхасҭа ахьыҟанаҵаз аҭыԥқәа дырҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи акоммуналтә усбарҭақәеи рхаҭарнакцәа алархәны ицәырҵыз апроблема аӡбашьа иалацәажәеит. Аусурақәа ирҿуп араион иаиуз аԥхасҭа ашьақәыргыларазы. Атәыла ахада аилацәажәара иалахәыз адҵа риҭеит иаарласны аихамҩа аусура аларгаразы. Иара убасгьы иаԥҵоуп акомиссиа ҷыда. Уи аҿаԥхьа дҵаны иқәгылоуп араион ауааԥсыра ироуз аԥхасҭа шьақәыргыланы ацхыраара рыҭара. Иазгәаҭатәуп иҳаҩсыз ашықәс азы Аԥсны иҟалаз аҭагылазаашьа ҷыда аан ауааԥсыра ишрызшәаз 300 миллион мааҭ. Гагра араион аҿы иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны ареспубликатә трасса аҩнқәеи асасааирҭа маҷ аусзуҩцәа рзеиԥшынхарҭеи ааха роуит. Шаҟа ҩн ԥхасҭахаз макьана еилкаам. Иҟоу аҭагылазаашьа еиликаарц Гагра араион даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа изиҭеиҳәеит аԥхасҭа аԥырҟәҟәааразы имҩаԥысуа аусурақәа ртәы. Аԥсны Ахада ааха зауз аҭаацәарақәа ацхыраара шрыҭаху азҿлымҳара аиҭеит. На нашей практике ещё не было такого случая, чтобы государство не помогло пострадавшим. И в прошлом году были такие случаи. Около 300 миллионов рублей было выделено тем, кто пострадал в результате чрезвычайных ситуаций. Эта практика будет продолжена. Людей мы одних в беде не оставим. Аԥсны аиҳабыра макьаназы хҭаацәарак ԥарала ирыцхрааит. Чагрыԥшь ақыҭан ҩ-нхарҭа ҭыԥк аԥхасҭа роуит, уаҟа зыԥсы зшьоз аԥсшьаҩцәа хыԥхьаӡарала 10-ҩык, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп бжьҩык ахәыҷқәа, ари аҩнаҟны иаанҿасны иаангыланы иҟан. Дара рхаҭара шьақәзыргылоз рдокументқәа зегьы аӡы иагеит, рызегь арахь Гагра ақалақь аԥсшьарҭа ҩнахьы иаагоуп, араҟа иҩнаҵоуп, Гагра араион ахадареи Аԥсны аҳәынҭқарра ахадареи рыцхыраарала, ҭаҳцәацыԥхьаӡа хҭаҳцәак ыҟоуп иааидкыланы, 100 000 мааҭ, 100 000 мааҭ аԥара рыҭоуп, ара иахьынӡаҟоу рынхарҭа ҭыԥи рыфареи араион ахадара ахахьы иагоит. Рдокументқәа аҭыԥ ақәҵаразы ахәаша аҽны дара Урыстәылаҟа игьежьраны иҟоуп. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ҭыԥ аҿынтәи аконсул дааины дыҟан, ара аиқәшәара ҳаман иареи ҳареи, иаҭаху зегьы аусмҩаԥгатәқәа анагӡара иаҿуп, аха зауз аҭаацәарақәа рыҩныҟа игьежьырц азы. Ареспубликатә трасса дрыцқьахьеит, аха амҩаду аҿы ҭыԥқәак ахьҭаԥҽу иахҟьаны автомашьынақәа рныҟәара аруадаҩуеит. Амшцәгьа бааԥс иахҟьаны амҩа аанкылахеит, аԥхасҭа ҟанаҵеит, аха ара Гагра хада, насгьы иара аслужбақәа иҟоу зегь рымчала ҳаспасательцәа зегьы-зегьы рыжәҩахыр еибыҭаны аус руны амҩа аартуп уажәазы ишыжәбо еиԥш. Хәыҷык ауадаҩрақәа ыҟоуп, аха амҩа еиҳараӡак нас ахамҿы ҳәа иқәнажьыз, абӷьынҷ, нас абарҭ иҟоу зегьы рыцқьарақәа мҩаԥысуеит, ушьҭа амҩа аартуп. Акызаҵәык уажәы еиҳарак аԥхасҭа ӷәӷәаны изауз аихамҩоуп. Адәыӷбақәа аанҿасит, Цандрыԥшь, Санкт-Петербургнтәи иҟаз, Москватәи иҟаз апоездқәа уа игылан, нас зегьы ҳаицхырааны, аиҳабыра ишҳадырҵаз ала, атуризм аиҳабгьы ара дыҟан, автобусқәа аарыла, зегьы дара рҭыԥқәа рахь, рыԥсшьарҭақәа, рыҩнқәа рахь иҳашьҭит, 500-ҩык раҟанӡа. 500-ҩык инареиҳаны иҟан аԥсшьаҩцәа, убырҭ еиҳараӡак 300-ҩык инареиҳаны, ҳара 350-ҩык инареиҳаны автобусқәа рыла, уиаҟа имыргәамҵкәа, даргьы ирбон иҟаз аҭагылазаашьа, зегьы рҭыԥқәа рахь иҳашьҭит. Амшцәгьа иахҟьаны аамҭак азы афымца дәыӷба «Ласточка» ныҟәалаӡом. Апассаџьыртә дәыӷба Аҟәа — Санкт-Петербург Цандрыԥшь азааигәа иаангылеит. Иара убасгьы иаԥыхоуп амаршрутқәа Санкт-Петербург — Аҟәа, Тҟәаԥси — Гагра. Аԥсны аихамҩа анџьныр-хада Леонид Ҟәыруа ҭелла излаҳаиҳәаз ала, аихамҩа ӷәӷәала аӡы иҵнаӡәӡәааит. Аихамҩа аԥхасҭа ӷәӷәаны ииуеит. Иаҳҳәап, абыржәы абри аҭыԥк аҿы, иаҳҳәап, 3 метрак ашьҭыхра аманы, 20, 25, абас аура аманы, абас ахаҳә еиқәыжьуп. Абра 5-6 километра аԥырда аԥхасҭа амоуп. Убри азыҳәан абыржәоуп ҳаналга, абра уажә ҳазегьы амҩа ҳануп. Абыржәоуп ҳаналга, иҟоу иану зегьы игәаҭаны, метр цыԥхьаӡа, километр цыԥхьаӡа иҟоу аԥхасҭарақәа зегьы гәаҭаны, ианҵаны абыржәы ҳаалгеит. Аиашазы, Урыстәылантәи РЖД ҳәа ҳколлегацәа ателефон иасуеит, 10 минуҭ ацхыраара ҟарҵар аҭахуп, абыржәы иҳаӡбоит цхыраарас иаҳзыҟарҵаша, ҳахәаша, нас ҳаиқәышаҳаҭны, избаны, даргьы ҳацхраартә аҭагылазаашьа ҟалоит. «Ласточка» ҳәа ишьҭоу електропоезд Гагрантәи асааҭ 8 рыбжазы ицараны иҟан, иаанхеит абра. Аха уи адагьы Москвантә иаауаз, Питерынтә иаауаз Цандрыԥшьынӡа иааит, уи аанаҳкылеит. Иахьтә уи аамышьҭахь туристический Гагра ибжьоуп, уи Весиолаиа иаанаҳкылеит. Аха исҳәарц исҭаху убри ауп, ари аԥхасҭа ҟалазаргьы, абарҭ апассажирцәа рызегьы ианаамҭоу, ишраамҭоу, абарҭ автобусқәа еиқәыршәаны, Аҟәантәоума, Гәдоуҭантәоума, Гагрантәоума, абри иара апоезд, иаҳҳәап, Москватәи апоезд анықәҵоума, Санкт-Петербург анықәҵоума, аамҭа иақәыршәаны инеины апассажирцәа шьҭыхны ирыманы, иҳаманы, Цандрыԥшьынӡа ҳаауеит, апоезд иақәҳартәоит, нас иара графикла ицоит. Аихамҩа аҵаӡәӡәааны, иаҳҳәап, абра уажә ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы 12 шпал ихьынҳалоуп, икнаҳауп. Зегьы аӡәӡәеит, абри зегьы иаҵаԥсаны, аҭыԥ аҿы иааганы, еиқәыршәаны, аус ӷәӷәаӡаны иаауп, аиашазы. Асҵәҟьа аус ҳақәымшәаӡацызт, шықәсы рацәала абра аихамҩаҿ ҳзыҟоугьы. Леонид Ҟәыруа иажәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мызкы аҟара иадхалоит, иаанкылаз адәыӷба иҭаз апассаџьыр рымҩангара ахахь иагеит Аԥсны аихамҩа. Макьаназы амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа аԥыхра иақәхарџьхо аԥара шьақәыргылаӡам, иҟаҵоу аԥхасҭа ахьынӡанаӡо ԥхьаӡатәуп. Еиҭалҳәоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа амилициа аусзуҩцәа рколлективи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут еибаирдырт. Роберт Киут уаанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩыс аус иуан. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа реизараҿы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит уаанӡа министрс иҟаз Вальтер Быҭәба иусуразы. Я бы хотел в первую очередь поблагодарить за совместную работу генерал-майора милиции Бутба Вальтера Сергеевича. Вальтер Быҭәба атәыла анапхгареи амилициа аусзуҩцәеи иҭабуп ҳәа реиҳәеит русеицуразы. Уважаемый президент, уважаемые коллеги, я благодарен вам. Для меня большая честь вместе с вами было трудиться это время. Мы сделали немало. Дальше коллега, наш друг Роберт Витальевич продолжит всё, что мы делали вместе. Я убеждён, вы достигнете результатов ещё больше и лучше. Аилатәараҿы Аԥсны Ахада иусԥҟа даԥхьеит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба. Указ. Назначить Киут Роберта Витальевича министром внутренних дел Республики Абхазия. Присвоить генерал-майору Киут Роберту Витальевичу специальное звание генерал-майор милиции. Президент Аслан Бжания. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит изыҟаҵаз агәрагаразы. Большое спасибо за оказанное доверие. Я его смогу оправдать. Коллектив МВД мне очень хорошо знаком, так как по различным направлениям приходилось множество раз пересекаться. Будем идти вперёд, ни в коем случае динамику останавливать не будем, будем наращивать темпы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иқәгылараҿ иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ҳаԥхьаҟагьы излалшо ала аминистрра ацхыраара шазыҟанаҵо амилициа аусзуҩцәа рҿаԥхьа ицәырҵуа апроблемақәа рыӡбаразы. Я очень надеюсь на то, что вхождение в должность нового министра внутренних дел произойдёт безболезненно. Я уверен в том, что никаких необдуманных, резких шагов новый министр предпринимать не будет. Я рассчитываю на то, что те тенденции, которые были заложены за последние 3 года, будут продолжены. Ситуация в стране непростая. Хоть мы и имеем по отдельным направлениям неплохие результаты, общество требует, чтобы работа правоохранительных органов в целом и Министерства внутренних дел в частности была ещё более наступательной. Понимаем проблемы, которые стоят перед Министерством внутренних дел. Понимаем, что необходима поддержка, ещё большая поддержка со стороны государства. И я вот хотел бы вас проинформировать о том, что буду предпринимать все возможные усилия для того, чтобы поддержать Министерство внутренних дел. Мы будем ставить вопрос перед российскими коллегами о поддержке дополнительной. Мы будем изыскивать какие-то возможности внутри страны с тем, чтобы человек в форме, сотрудник Министерства внутренних дел, выполнял свой долг должным образом и был защищён государством. Мы выходим в такой этап становления государства, когда эти задачи мы обязаны решить, и мы их решим. Они напрямую связаны с возможностями нашей экономики. И те вопросы, которые сегодня выносятся на повестку дня, и вопросы, которые идут очень тяжело, по разным причинам, не потому, что они не проработаны, не потому, что они неправильные, а потому, что есть люди, которым это не нравится. Мы вместе с вами должны эти вопросы решить, и это будет обязательно отразиться это на жизни и деятельности, в том числе сотрудников Министерства внутренних дел. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩа апроектқәа рынагӡашьа алҵшәақәа. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Очамчыра араион ақыҭақәа дырҭааит. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа 2022 шықәсазтәи ипрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкааз апроектқәа русушьа гәеиҭеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Очамчыра араион Аҭара ақыҭаҿ инхо Баҭал Кәыҵниа ипроект азы ақыҭанхамҩа аминистрра миллионк аԥара азоурышьҭит. Анхаҩы зегь шьапы акакан ирҭеит, аанда злахикааша 500 ҵәҩани адаҷи, иара убас аӡазы еиуеиԥшым амыругақәа рыла деиқәдыршәеит. Баҭал ибаҳча напы адкыланы ашәыр дахылаԥшны ааӡара даҿуп. Акакан ахьеиҭаҳауа абжьара акарпыжә лаҵаны имоуп. Ҭырқәтәылантә иаагоуп иара, Чандлер ахьӡуп. Хышықәса рыла иаҿалоит, хә-метрак ибжаки уаҳа иазҳаӡом. Ну, абри араса шырхәышәтәу еиԥш убыс иухәышәтәроуп. Абаҳара аҭахуп, уаца уҭароуп, нитрамофос аҵа уԥсароуп, уацхраароуп, даараӡа пату ақәуҵароуп. Ус абжьара аус адызулоит, баша адгьыл шьҭаҵаны, капеқәак унаҭаргьы, узлацхраауа џьа хәшәык ала аухәап. Ҭабуп идуӡӡан сҳәоит, абзиара дуӡӡа сзаарҵеит, ацхыраара дуӡӡа сзаарҵеит. Уажәшьҭа сгәы ҭәуп, саашьаӡом, пату ақәсҵоит. Симон Кәыҵниа иакәзар, ашәыри ауҭраҭыхи рааӡара инапы алакуижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. 3500 метра ихианы иҟоу арԥхарҭақәа изгылоуп. Уаҟа анаша, апомидор, апарпыл, апатырџьан уҳәа иааӡоит. Уи инаҷыданы ихиам ҩ-гектарк адгьыл аҿгьы ауҭраҭых ааирыхуеит. Анхаҩы иаалыҵ аҭыԥантәи аџьармыкьаҿ иҭиуеит. Сҭаацәа еиҳарак аус ҳа ҳауп изуа, нас сашьцәа, сдвоюродныйцәа ҩыџьа-хҩык сыцхраауеит. Урҭ рнаҩс ҳамч ақәымхошәа анаҳбалак, абри мышкы ҳәа ирыдыркыло аусуцәа иааҳгалоит. Уажә ус иоуп, аамҭа имхәышәтәыр акгьы ҟалаӡом изакәызаалак. Расаҵәҟьа ҟалаӡом, акакани, араса, апекан рҩыза ажәлақәа ԥыхьа ахәшәтәра зынӡак ирҭахӡамызт, аха ицәырҵқәаз уажәтәи афҩгара ҳәа ицәырҵыз ахәаҷақәа ауп, нас иҵегьы акәыкәбаа ачымазарақәа ауп, имхәышәтәыр акгьы ҟалаӡом. Иааҟоу зегьы-зегьы ахәшә аҭахуп, изакәызаалакгьы. Нахь атеплица аҵаҟа иҟоу урҭ иаҳа маҷк-маҷк нас иаҳа рҽырбоит, ақәа рысӡом, аӡаӡ рысӡом, ақәеи аӡаӡи егьи ачымазарақәа рацәаны иаарцоит. Абаҳчаҿы апекан, араса, ажь, афеихоа уҳәа ашәырқәа еиҭаҳан имоуп, иааӡоит аҵыҵындрагьы. Анхаҩы иазгәеиҭоит аӡада аарыхра аҟаҵара шыуадаҩу, уи азҵаара аӡбара аҟны ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраара шинаҭаз. Ҵыԥхцәа иаласҵан апроект, аӡы кылҵәаны, аӡы артезианские скважины ҳәа изышьҭоу сзыҟарҵеит. Уи зегьы иреиҳау цхыраагӡаны исоут, избанзар аӡы умамзар акгьы узааҵаӡом. Абра иаажәбаз зегьы, адгьыл зегьы хыхь иқәгылоу, ихҩамгьы ихҩогьы, зегьы акапельница рыҵоуп, зегьы аӡы аҵоуп, зегьы ашлангла иҟаҵоуп. Афатәгьы аӡгьы уантәи ираҳҭоит. Насгьы адгьыл хәыҷык иҽеиӡам, амалаҷыра аҵоуп азыҳәан, абри паяш ҳәа изышьҭоу акислықәоуп адгьылқәа, ҵәыҵәуп. Раскисление злаҟаҳҵо кальци, кьыр иалху аматериалқәа аҳамҭар иҟалаӡом. Аӡы азын сеиқәдыршәеит, аӡы анаҩсгьы ажрақәа алдатәаны JCB сҭахын, ахә цәгьоуп иара мыжда, ажра ссақәа, атеплицақәа рыкәша-мыкәша 1000 метр инаркны ажрақәа сзалырдеит уи апроект ахәала, уи анаҩс 100 тоннак рҟынӡа ауацгьы сзааргеит. Лашькьындар ақыҭаҿ Дмитри Ԥлиа ашьхаражь ааӡара инапы алакуп, аҵиаақәа рыхәҭак уажәшьҭа аҽаҩра рнаҭоит, иҵегьы аиҭаҳаразы аҭыԥқәа азырхиара иаҿуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы иҟалахьоу ашьхаражь аҿыхра иаҿын. Араҟа уажәы аусура еилашуеит, аџьџьаҳәа аусзуҩцәа аарыхра аҭагалара иаҿуп, ҳаргьы маҷк ҳхы ԥаҳшәар ҳҭахуп. Еидыркыло ашьхаражь иаразнак аҭыԥ аҿы аџьармыкьахь изларго аҭрақәа ирҭарыԥсоит. Ари акультура ааӡара аханатә рхатәы мчқәа рыла иалагеит, анаҩс ақыҭанхамҩа аминистррагьы адгылара рнаҭеит. Нас арҭ рхатә џьабаарала излагаз анишьниоз, нас ацхыраара рҭахеит аӡы анагара азыҳәан, нас иаҭаху амаругақәа адгалатәхеит, иара аиҭаҳатәқәа аахәара аан. Абжәы иахьагьы, нас, ҳахьаҟаз, рус бзианы ишцо анаҳба, еиҭах ирҭаху ацхыраарақәа, нас, амҩа азнагаразоума, иара иҵегьы ахәшәқәа адгаларазоума, ирҭаху ацхыраарақәа иҳалшо аҳәынҭқарра апрограмма ишанарбо, ҳрыцхраартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟарҵеит. Абри акультура зааӡо, уажә абри ҳахьаҟаз Лашькьындар иреиӷьуп ҳәа исыԥхьаӡоит, уа, нас, ари Вила Елана ҳәа, нас, аԥхьаӡа иалагаз, Тҟәарчал араион аҟны аҭыԥҳа уи иаҿу ацхыраара рылҭоит, избанзар уи илҵахьеит, нас, ачымазарақәа иамоу Лашькьындар иҟоу апроект иреиӷьу апроектқәа рахь абас иԥхьаӡоуп. Ҷлоу ақыҭа анхаҩы Артур Џьапуа ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма ала ахәырма ҩ-хкык 400 шьапы изааргеит. Иара убас аанда злахикааша адаҷи аҵәҩанқәеи ирҭеит. Шаҟа шықәса ҵуеи шәзеиҭаҳауижьҭеи? Ну, аҩбатәи шықәса иҭоуп абжьы. Ишәхәышәтәуама аамҭа-аамҭала? Ну, макьана зегь амбаӡац, аха хәыҷык шьҭа ацхыраарак аҭахызар ҟалап. Ус ахәырмақәа рыбжьара ишәаарыхуеи? Аԥсуа итәы аԥш аҟәыд, иаҳдыруа. Ус аныс бзиа баноуп саҿу, бзиа умбар егьалӡом. Ҭхьына ақыҭа анхаҩы Роман Кәыркәынаа адгьыл ҿыц хтны ҩ-хкык аӡахәа еиҭеиҳаит, уи аҿы ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраара инаҭеит. Араҟа 2500 шьапы аӡахәа иазҳауеит. Ҵыԥх ноиабр азыҳәан еиҭасҳаит абри ашь. Сынтәа абарҭ ижәбоит иахьынӡанеихьоу. Ҩ-соткны иҟоуп. Акы, целикаури ҳәа изышьҭоу ашкәакәа. Егьи, џьелешьи, аиқәаҵәа. Ари уажәы идәықәуҵар, абыржә иахьагьы иушьҭыр ицоит, аха уажә ҭагалан азыҳәан иларҟәны абас, ҩ-лакҭак ааныжьны ихҵәатәуп. Ашьапахьы ицароуп, ашьапы ӷәӷәахароуп. Хышықәса рыла апроба унаҭоит. Аанда ахкаара, ажь ашьапқәа уҳәа ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма инақәыршәаны анхаҩы адгылара иоуит. Иара иазгәеиҭоит уи шыцхыраагӡо аџьабаа збо изы. Ахәшә ақәсҭәеит абри, мучнистая роса ҳәа иоуп, абыржәы ишәарҭоу иароуп, абыржәы иара азыҳәан, избанзар, макьана ари аҿаларахь иааӡам. Аҿалара анаалак, нас ирацәоуп ахәшәқәа ахқәа иақәҭәаша, уажә ҩынтә иақәсҭәахьеит. Ну, каждые 10 дней иақәҭәалатәуп. Еиқәырхатәуп абри абыӷьқәа еиқәырхароуп. Даараӡа џьабаа ҳадырбалеит, иашаҵәҟьаны, иҳацхрааит убри иақәнагаша абра ашпалертә трубақәа рыхианы иааганы исзышьҭоуп, 650, иара иақәнагаша иазхаша ыҟоуп, адаҷгьы убыс иҳарҭеит, ноиабр азыҳәан убри аӡынра зегьы иарсны иҟаҵаны ҳаԥхьаҟа иара ажьхагалан иақәуҵартә еиԥш, иаауҵартә еиԥш абас иҳацхрааит даараӡа, иара программа бзиоуп, даараӡа ибзиоуп. Иара убри схы иархәаны исҳәарц исҭаху, ҭоуп ҳәа расҳәоит, еилых рымаӡам, ари ани дитәуп, мамзаргьы арахь, дара рзыҳәан зегьы еиҟароуп. Иҟазҵарц изҭаху азыҳәан иузеилымкаауа, уа иузеиҭарҳәоит. Темур Хәараа ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраарала 2000 шьапы амшә-маахыр еиҭеиҳаит, аанда аҟаҵареи амшә-маахыр ааӡараҿы иаҭаху аихатә мыругақәеи ирҭеит. Анхаҩы иажәақәа рыла, аҵиаақәа аизҳара рцәыуадаҩхеит. Аҳәынҭқарра ацхыраара сынаҭеит, ибзиан, оборудование ҳәа изҿу сзааргеит, миллионк иацны иаԥсоу. Ну, полумеханизированный, компот злауркуа, консерв злауҵо абас. Аиҭаҳатә, абри ааӡо жәбоит. Аха аҳауа акәу изыхҟьа сыздырам, хәыҷык аҽеибыҭара цәмаҷхеит. Убри проблемас исымоуп, ичмазаҩхоит, анапы аҭахуп. Иара шаҟа ахыҵуеи, ианбеиҭашәҳаи? Ари ҩышықәса. Ирылган хԥа ҳарҭоуп, аха ишыҟоу жәбоит, шәхаҭа хәыҷык ачымазара иакит. Ус ишәхәышәтәуама? Иақәшәо ахәгьы, ахәшәгьы сырҭеит, исарҳәеит, аха саҿуп, аха иалҵуам, иалҵуам, маншәаламхеит. Бзиан ицазҭгьы шаҟа рыла аҽаҩра шәнаҭар акәыз? Сынтәа исынаҭар акәын ибзиан, абыржәы, актәи анапы. Гәыԥ ақыҭаҿ акәзар, ашьхымӡааӡаҩцәа Ҭенгиз Хведелиӡеи Омар Ԥлиеи ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма инақәыршәаны, ацәа аус адуларазы амыруга роуит. Иарала ашьхымӡа ацәа ҟарҵоит, ф-сааҭк ирылагӡаны, 200 кьыла ацәа аус адырулартә аҭагылазаашьа рымоуп. Уи еиуеиԥшым ақыҭақәа рышьхымӡааӡаҩцәа рзы зеиԥшыҟам цхыраагӡахеит. 80-ҩык рҟынӡа ҳа ҳҿын сынтәатәи ашықәсала, ҳара нас обеспечили, урысшәала исҳәоит, аха. Рцәа рыман иааиуама? Ааи, ааи. Астанок уажәы 10 кьылак, 20 кьылак рзыҳәан усузар руӡом. Хотя бы 100 кьылак инахысны иҳамазар, можем запускать. Аӡәгьы игәы наҳмырхаӡац, аӡәгьы ус дәықәҳамҵаӡац нас. Ашьхааӡаҩцәа иззымдыруа доуп ацәа, овощина готовый, вообще ашьхаҿ ирылаургыларц азыҳәан авыдержка амазароуп хымз инаркны хәымз рҟынӡа. Убри иаҳа ибзиоуп, убри зегьы ирдыруазар сҭахуп. Аҳәынҭқарра аҟынтәи даараӡагь ҳгәы наӡоит, даараӡагьы ҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит зегьы. Ақыҭанхамҩа аминистр иазгәеиҭеит ари аус знапы алаку анхаҩцәа ҳаԥхьаҟагьы ацхыраара рыҭара шазгәаҭо. Иахьдыргылаз аусура иаҿуп, аха маҷк ацхыраара иҵегь ахьаҭаху ыҟоуп, иара иахьыҩнагылоу, нас, аҭах, иара иаҭахуп, ишахәҭоу еиԥш, абас ацқьара аҭаны, нас кафель ума, аҭӡқәа роума, егьи сабамнио агәам ҟамло, избанзар, ари афатә иадҳәало усуп иаҿу. Абарҭ зегьы иахьа аҭҵаара ҟаҵаны, нас, ахәшьара ҳҭоит ҳара аҳәынҭқар, абри апрезидент ипрограммоуп ақыҭанхамҩа аҿиара, аҩныҵҟатәи иҳамоу алшарақәа рыла, ҳбиуџьет иалшақәа рыла. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа убасгьы Мықә ақыҭан апрограмма инақәыршәаны амандарина ахьырааӡо даҭаан ибеит. Абарҭ иара ҳазҿу апроектқәагьы абарҭ иҵегьы ацхыраақәа ахьырҭахқәоу ауп. Уажәы акакан ахьеиҭарҳаз, амандарина ахьеиҭарҳаз абра ҳахьгылоума зехьынџьара, нас иҟалеит иара, ибзиахеит, ихыркааит, ираҳҭаз зегьы-зегьы ак бжьымхӡакәа зегьы, нас ахархәара иоуеит уажәшьҭа, абарҭ ахылаԥшра азыҳәан ирҭахуп маҷк имаҷу атехника. Нас ахәшә иақәырҭәагьы абри ацхыраара раҳҭар, нас знык аҽаҩра роуа ианалалак, нас дара рхы иахәартә иҟалоит. Беслан Џьапуа Очамчыра араион аҿы дызҭаан игәеиҭаз апроектқәа рынагӡашьа ахҳәаа азиуит. Нас ахшьала ҟаҵо даараӡа ибзиоу апроектқәоуп. Ари абаҳчақәа азаԥҵара ҳара ҳахьахәаԥшуаз ижәбеит, нас апроектқәа, атеплицақәа Ҭара ақыҭан ахархәара ахьамоу, абри иаҳдырбаз акы убриоуп, нас ауаҩы ҿыц иалаган, абри сҭахуп ҳәа иааиз иакәымкәа, акы иаҿу ицхраара акырӡа иамоуп, феида иамоуп, аҵыхәтәантәи нас иоуеит аԥгалара. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ипрограмма хышықәсоуп аус ауеижьҭеи. Апроектқәа рынагӡаразы есышықәса шә-миллионк аԥара аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи иазоурыжьуеит. Нас уажә ҳара шә-миллионк аԥара, нас, иахьазгәаҳҭо, шьҭа ҳашьцәа иаҳбеит иаҳа ишыманшәало, нас аҳәара ҟаҳҵоит аҳәынҭқар ахь, ҳаԥхьа апрограмма азхаҳархеит, инеиҳаны аԥара азоурыжьыртә еиԥш абиуџьет алшара иоур, уи, нас ақыҭанхамҩа азакәан рыдыркылеит, уа ианарбоит 5%-к еиҵамкәа абиуџьет аҟынтәи егьиҳәа, аха ари макьана нас ҳара ҳҭагылазаашьа ҳсоциалтә биуџьет иалшаӡом 5%-к, иахьа ас 500-600 миллион ақыҭанхамҩа аҿиара азоужьра. Нас убри аҟынтәи 200 миллион аҟынӡа ҳаҳәарц ҳгәы иҭоуп. Убри ҳанаҭоит абыржәы ҳазҿу апроектқәа ҩынтә еиҳахартә еиԥш. Ҳтәылаҿы ақыҭанхамҩа аекономикаҿ иара иадҳәалоу хырхарҭоуп, иара иахьыԥшуп ҳқыҭақәа рҿы инхо анхаҩцәа рыбзазаратәи рсоциалтәи ҭагылазаашьа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 87 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, ауниверситет азеиԥш физика акафедра адоцент Еҭери Мирон-иԥҳа Шамба. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор-ҵаҩратә еилазаареи студентцәеи гәалсра дула ирыдышшылоит Еҭери Шамба лыуацәеи лҭынхацәеи. Еҭери Мирон-иԥҳа авторс дрыман 60 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Акыр аџьабаа лбахьан афизикатә терминқәа аԥсшәахь риагареи афизика хырхарҭала аԥсуа бызшәа арҿиареи рус аҟны. Санкт-Петербург имҩаԥысуа Жәларбжьаратәи аекономикатә форум иалахәуп Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озга, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба, Жәлар Реизара адепутатцәа. Иара уаҟа Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынбеи ареспублика Никарагуа аделегациеи еиԥылеит. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, арашәарамза 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит уахынла 15-20, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.